oh sabrina mi sto sbagliando sono felicissima posso fare tutto ciò che voglio perchè sono una disney channel e da disney channel si può fare tutto ciò che si vuole wow che emozione posso fare così posso fare tutto ciò che voglio perchè sono perfetta non vedo solo che mazzerella ho disassentato diversi e sogno tutto aspetta mi pattino se con tutti i vestiti perchè sono tutto ciò che voglio posso fare tutto ciò che voglio perchè sono la diva sono tutto aspetta ok io non si vado a preparare oh ma chi è sta cosa posso venire la disney channel ma che è un bel occhio ma che è un bel occhio ma che è un bel occhio ma posso fare tutto ciò che voglio quando sono ferma passatemi dovevano essere tutte così i lotti sono schifezzi invece io sono perfetta ma no così sono sempre perfetta allora mi faccio vedere come ciò che mi piace sono perfetta nella mia camera mamma posso avere qualche santo da mangiare certo tesoro oh ma quanto è buono questi Se vuoi andare in un secondo... ...quanto è brutto tesoro! Sei un brutissimo! Quanto è brutto tesoro? Ohhhh! Voi stanghi che sono! Che stanghi che stanghi! Voi stanghi che staghi con la cacca! Voi stavo fatto la cacca sotto la doccia! Tesoro se fa la cacca come lui ti spacco la testa. Perché tu devi essere perfetta E non sfigato Va bene tesoro Allora ti leggo il coso di Mega Blok Ok Ok a me piace Mega Blok Io sono una donna Addio ma in questo mondo Però devi essere perfettissima Bobbo Che cosa dici Certo figliola Tu non sei ancora perfetta Deve essere perfetta Perché pure altre robe dicono Quando è brutta tua figlia Capito E non fare quella faccia Perché hanno ragione Capito tesoro Ok capito papà Perciò io Non sono perfetta Come le altre figlie Delle tue amiche La scuola perfetta Ma io sono per l'acqua Non posso essere perfetta Come gli altri Invece non ti posso essere E ciao Io non sono perfetta Infatti io Mi piace essere perfetta come te Oh quanto sei bella Io non so grazie Ma io non voglio sfigare Oh non vuoi sfigare come me Ok allora me ne vado Sì forse sono di troppo Mi dispiace Non ti preoccupare Non ti preoccupare È che mia mamma non vuole Che sto con gente Bessa come te Perché tu sei sfigata Oh no Ok scusa Non lo faccio più Non ti preoccupare Sono andato a casa Oh mio mio Mamma è stato bellissimo Il ultimo giorno di scuola Sì è la nostra figlia Sì è stato che Cosa Non ti preoccupare È che cosa sfigata Oh non ti preoccupare tesoro Questa come fa Una sfigatista Si è avvicinata È stato orribile Però mamma Tu andrei Un viaggio con l'aereo Cosa Sì con l'aereo Costrerà un sacco di soldi Appunto Che amozione Tu adesso partirai Con tuo zio Francesco E partirai Oh Che amozione Sarai un viaggio Bellissimo Penso potrà diventare famosa Sì Lo sto fai E raggiungendo La perfezione Sono tutti perfetti Ragazzi ragazzi Guardate Oh ciao mamma Ci vediamo In paradiso Oh ma quando è bravo Il tuo zio che è un vero Bravo Oh Oh mare Vieni siamo Ma che ho 726 Sono un po' bravo La musica Non è una cosa Che conta nella vita Oh mare Dariamo quando sono bravo Oh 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 E vivo Snobbità Oh mare Dari che so giù fare Tu ce la fai a fare sti cosi Oh Ma manchina mamma Casi sciavone Oh mare Oh mare Che fa la mascarina Nesta mamma Non mi viene Aggiungendo Oh Ecco Ma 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 Mi fia Della tua Amica Perfette Oh Guarda quello Essere Delle Mazzini Oh no C'è una più perfetta Di me Che ci spatti E ci svendolo E vendo In faccia Come è possibile Papà Non è perfetta Come me Io devo essere Perfetta Come quella Oh Che bello So Adesso Non sono a casa Della mamma Perché non hanno l'età Oh Signora Buongiorno Mi chiamo Giovanni Turicaba Che fa Posso mettere La macchina Accanto a facci Non causa Nessun problema E sono sposata Grazie Oh no È maritata Chi sta Guarda che cosa C'è fuori Ma Perfazza C'è Sì Sì Va bene Sì Tanto Mi interessa Mio marito Non c'è Perciò Può essere Quando vuoi Però Sottate che c'è Mia figlia Tua figlia E quando anni c'è Mmm E No Andarei sicari Perché non è una pammata Quanto una casa Va bene Sì Non si preoccupare Allora Ci scarico Sti bagagli E poi Ne diventiamo Va bene Viva la perfezione Noi siamo come Disney Channel Possiamo fare Tutto ciò Che vogliamo E adesso Possiamo fare Tutto ciò Sottate che c'è Da risicarsi Non da risicare Il chioio Capisti Scusa Non lo faccio più Cioè Non ti devo Accumare Lei è tutta Scella E snub Ma l'hai vista Che brutta Però io non sono Stampe come lei Io sono semplice Infatti uso Il lucido labbra E c'è 50 euro Sotto nel potefetto È 50 euro Ma quanto è brutta Sì Io so De 50 euro Piacere Mi chiamo Marta E tu Giovanna Ok Allora Vuoi vedere Qualcosa di bello Sì Buone Calama Spiange Che caccia C'è una tenna Viva la perfezione Allora Ragazzi Vedo Dove è Giustly Queen Dove è Giustly Queen Allora Ci Ma poco Ci divertiremo Però Dobbiamo Essere brave Guarda Che ci sono Vogliamo Tutti Insieme Forza Vogliamo Tutti Insieme Perché Siamo Perfetti Divenderemo Famosi E avremo Il successo Il successo Nella vita È tutto In questo mondo E saremo Tutti i perfetti Come Jacopo Sarno Allora Ragazzi L'unico modo Per essere Perfetti È Perfetti Copiare Tutte le Snob Mi raccomando Ragazzi Siete Perfetti Sì Viva la Libertà Vuoi fare Tutto Ciò Che Vuoi Allora Siate Come sto Gretino Che Avanzo Affari Nenni Ragazzi C'è una cosa Che dovete fare Sacrificare La vostra Migliore Amica Che cosa Ma Che cosa Dice Quello Dice Che dobbiamo Sacrificare La vostra Migliore Amica Vada Qual è Il problema Scusa Non c'è Questo Il problema Il problema Il problema È Che Facciamo La cacca Tutti In golo